chomorigereria rituko ria rero nigo umwakilisho basubati county ya Kisii Doris Tonya atwara igikaro na bamenyi be wodi ya Bugia kumu egotoka nsemo ebunge ya Bonchari county ya Kisii unenchira yamo yokogenderia meroberio yayo yogosangana bananchi asensemo ya grassroots na bego kwene kyanko genderia meroberio yogosaba bananchi kwerikia sekia makia UDA asoba chorio boke bori bosio motinyo gocha Muskedonya nigagendere goteba bwate sigwe erinde agendere kubwate sia serikali elyo konyora amagendro ka kwana me yeskuri ya secondary ya Mosando boigo nigo abaereire bose bariere eira yogochia ko barendera aborokiwa etangia mache na boigo chi computer unencheremo yogosira amasomo ase skuru yo uyi na barendera amagoso nakora egesima kelina bekaitielo bakire president yanga utange na ile tasande ko ngale para yerami yana ibomukana nakorosibia mote binande tutambuke Bugia kumu igere para to atumire nembe mubengo kora ibo mwatabire mundu komekera magoso obe serikali mbale teremindo moyo bwe skuru otebire mbabwato mochando kwa maji naende tingo twara kuoba walete tangi abana batumie so I will bring itakuja arafu wakoba chi computer ekyo minister ngo chikosaba naende ne ya Ruto kakintu ntobo ati computer lakini ngo chinde ko kosabera ndole ko sento nyore no ni sana so mo manjere akamono wakakani nyagosaba nalimora atebe ko ryo no mongi no mongaini umaita sakora na sakora